Malɛ, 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 malɛ dit. Malɛ, malɛ, malɛ dit, no. Malɛ dit, malɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Welcome, welcome, welcome. Welcome. Banɛ wä mi cop kɔrɔ lɛr kɛ wä la tam dɔŋ la cua wek kɛ wä. Kä dɔŋ, yɔ mi bina la goro ba duɔk cu malɛl kɛ wä bɛ lɛl. Ɛni cä yɛ ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Ŋɔaarɛ rɔ kɛ da̱ŋ diɔ̱k Kuoth kɛl. Welcome to Man Nuɛri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, ɛn Isaac Gɔɔk Kui̱-Ruac. Ni mal kɔn yɛn ɛ da̱ŋ diɔ̱k te yɛn ɛ tɔ. Mɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn ti bi ben tɔ, mɛn nɛy ti biɛl ɛ wä jek tɔ, cä yɛ ner. Lanɛ mɛ, ɛ message mɛ wä kä Doctor Riek Gai Kok. Cɛ gɔr mal mi di kɔŋ tuŋ gɔr ga luɔk. Wek kä Riek Gai Kok, kä yɛn bia yɛ share. Share jɛ please. Mi wiɛ wä jek share. Ba wä jek nɛɛkɛ. Mi ca guic jɛ kɛ ti̱ti̱ni. Kä jɛn ba wä la̱r jɛ ɛ nɛɛkɛ kɛ ɣöö kuäär la tëëkɛ nɛɛkɛ. Kuäär la tëëkɛ nɛɛkɛ kɛ ɣöö la nɛɛkɛ jɛ wa jiök tëë mi ca lar nɛ ya. La tëë na ti lɛt ji̱ security dɛ. La message ma wëë kä jɛ. Kanɛ wä kä message Doctor Riek Gai Kok. Ŋa̱di, tëë ba jac. Mɛ kui̱ Gambɛla ma Thar Pa̱a̱m, kä kama Buɔl kɛnɛ Thar Pa̱a̱m. Ca jɛ a tɛk kɛ bär, diɛ kɛ buɔ̱ny. Ca näk thi̱n, kɛ ram kɛnɛ a moc kɛ bɔt. Diɛ te ni buny thi̱n. Ba jac jiɛn ɛ Thar, jiɛn ɛ kä Buɔl, jɛn bɛ Thar Pa̱a̱m. Ci bär, ci kɛn duac mac, ci kɛ raan näk thi̱n kä diɛ te ram te bɔt. Dɔŋ mi te te kɔŋ te thi̱n kan kɛ liŋ jɛ ŋa̱cni ɛ gua̱a̱ tɔɔt ɛmɔ. Jɛn ci tuɔɔk, canɛ jɛ nɛn bä kä media, kä jɛn ɛ bä Gambɛla bä ruac kɔn kɛ pon ni thi̱n. Kä banɛ jɛ cu ŋa̱c bä, ɣöö jɛn ci tuɔɔk. Bär ci kɛnɛ nɛy ti läni ɛ lat ɛmɔ. Ɛn ɛ jɛn. Wa kä message dämɛ naan ɛ ta̱a̱ thi̱n kɔn ɛ Doctor Riek Gai Kok. Nɛmɛ wëë kä Doctor Riek Gai. Doctor Riek Gai Kok, ɛ ji̱n governor kä Jonglei State. Ala message ɛmɛ kuay direct kä ji̱. Ji̱n tëëkɛ mi bumbum mi yi tuɔɔk ɔ tɛmɛ. Mi dee ji̱ lam kɛ jɛ wec guur. Ala ɣöö ji̱n cuɔ pär wec. Ɣöö kööbɛ dap kɛ ji̱ thi̱n. Cuɔ pär wec kööbɛ jɛ nɛ tuɔɔk gɔ̱a̱r thi̱n. Ɛn ɣöö ba ji̱ cɔl i̱ Doctor Riek Gai ɛ walɛ. Ɛ kööbɛ. Ji̱n nɛy ti kɔn tin cä wä wi̱c caarä kä kööbä. Ɛn cikɛ nɛn. Ka̱n rɔɔdɛ, ka̱n ni wä lɔŋ bi ciɛ bi ŋa̱c ko yin a dit. Mɛn ji̱n ci dɔŋ ɔ tɛ. Kɛ 97 tɔ kɔn kɛɛl kä Khartoum Peace Agreement. Kɛn kɔn ɛ dee ci ben kä Makal. Mɛn mi bi lɛ wä ben wä la governor of Jonglei ti thi̱n ɔ. Ci ben pa̱a̱th ɛn ɛ la governor of Jonglei. Jonglei ci lɛ bä loc thi̱n ɛ la governor ɛmɔ ni ci pa̱a̱th kɛ 97. Curi pa̱a̱th mëë cuɔ̱ŋ kɛ election ni. Nɛ ta̱a̱ thi̱n. Kɛn kɔn ɛ dee bä tëë bä kɔn ben kɛ kui̱ alɛ ni̱i̱l ɛmɛ. Jal nɛ kɛɛl kɔn Doctor Timothy Tɔŋ Yi̱k Tut. Diri ɛ ŋa̱c lakin ni ŋun a kɛ kuɛ bä. Mani ji̱n kuɛ yi ni bä. Tɛmɛ ci dɔŋ, ci na dɔŋ. Ci na de na rɔ ku ŋi̱c ni mi ci na rɔ la lat. Ɛn jɛ ɛn. A jɛn gua̱a̱th tɔɔt ɛmɔ ba la̱r ji̱ kɛ ɣöö yɔɔ bi ɣä ŋa̱c a gua̱a̱th tɔɔt ɛmɔ kɛ ɣöö ji̱n bä ɛ ji̱n wun mi dee ŋäth ɛlɔ̱ŋ ŋa̱th ɛ ji̱ mëëdan. Mëë la kɔn ɛ ruac ɛ naath ɛ ruac gua̱a̱th duɔɔl i̱ tëë kɔn kɛ jalamni. La ruac yi lɔ̱ŋ tëë ti la lat i̱ ti ca lat ɛ tha̱a̱ŋ nath. Ɛ ji̱n wun bumbum ciɛ ɣän la lat ɛ jɛ ji̱n wun bumbum kɛ ɣöö cä min la lat i̱ cä nɛn ɛ ɣän ca län i̱ jɛ ɣän raan. Ciɛ yun mi la dual. Yun mi ŋɛny ŋɛny. Kɛ raan mi cia jal kɛ la ŋäc jɛ kɛ ɣöö ram mi tëëdi. Ta̱a̱ na dhɔ̱ŋ guɛc kɛ ni na cuŋä rat diɛn cia nyuur kɛɛl cia gua̱a̱th ciɛɛr kɛɛl cia ruac ɛ ti̱i̱ thi̱n cia duɔl tëë duɔl mi ca duɔl inɔnɔ. Ciɛ ɣän ŋa̱c a yi̱ gɔaa. Ŋa̱c jɛ ji̱n wun bumbum. I don't care tɛmɛ ɛ ɣöö ci kulɛ wä kä Kiir ciɛ jɛ nɛ bä ruac thi̱n. Ŋa̱c ni ta̱a̱du ɣöö ji̱n wut bumbum. Mi naan mɔ ji̱ message kɛ jɛ Doctor Riek Gai. Ɛ mi jɛ nɛn ɛ kööb. Cuɔ pär wee ji̱ kööbɛ jɛn ɛ dap kɛ la kuɔny kɛ lapdu thi̱n. Cuɔ pär wee ji̱ kööbɛ jɛn ɛ gɔ̱r thi̱n ba ji̱ cɔl i̱ Doctor Riek Gai jɛn tɛmɛ. Mi thil i̱ kööbɛ tɛmɛ ca ji̱ dee cɔl i̱ Doctor Riek Gai. Ji̱n ala buɔth raan te kä kööbɛ ɛn tɛmɛ min ci tuɔɔk ji̱n. A ji̱n. Ɣöö cɛ jɔɔc ɣöö kuak diaal ti dee nööŋ refugee nɛy ti ci da̱k. Cia kä pen. Pen kɛ ji̱n. Kɛ ɣöö ji̱ Riek Gai thil ram mi la ja̱ luäŋ mi ci wä lat i̱ duɔ̱ɔ̱r yaŋ ani ɛn kiir raan cɛ ji̱ dee luäŋ a jiök i̱ kɛ pen kɛ a biɛ nhɔk. Ciɛ dee nhɔk. Ji̱n pen kɛ. Kɔn ŋa̱c ji̱ gɔaa. Cien liŋ ni ji̱ kä raan. Gaat kɔn kɛnɛ män. Ɛŋu naŋkɛ kä ɣöö dee yɛn kɛ pen kuän ɔ? Mi naŋkɛ kä ɣöö dee yɛn kɛ pen kuän ɛ bikɛ li̱w. Ɛ leŋu. Ti kɔn a gaat wec. La dec ni mi yɛn nɛnɛ mi wakä naŋ a ti̱ti̱ bi jiɔ a i̱ ɣöö mi thi̱n. La ko̱r ɛmɔ ma bä thuɔ̱k cuarɛ pär wee bä thuɔ̱k. Ɛ naath ɛ nyiŋ la thuk ɛmäni ɛn ko̱r aŋ ɛ jalap cu naath ben nyiŋ ɛ run diaal kä cuɔ thuɔ̱k. Raan ɛ ca pär wee nɛmɛ bɛ thuɔ̱k. Ji̱n ɛn täämɛ ji̱ kööbä cikɛ nɛn. Ɛn nɛɛni kɛ ko̱o̱c cikɛ wä media cikɛ nɛn ɛn a cuɔ̱cɛ tekɛ thi̱n. Pen yɛn UN ɣöö no̱o̱ŋ ɛ ŋɔaani kä kööbä. Nɔmɔ ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä ji̱ ji̱n Riek Gai. Mi ji̱ nɔŋ i̱ moc ni kɛ kɛ ŋa̱t di. I̱ moc ni kɛ kɛ ɣöö bikɛ kulɛ cuuc kiɛ bikɛ kulɛ dual kɛ ɣöö kɛ ji̱ dɔaar. Please. Lätdi ni mi bi loc puɔ̱nydu. Lätdi ni mi bi loc puɔ̱nydu. Mi dee la̱r ji̱. Dee jiökni ji̱ ruacni kɛ ji̱ UN tɔ̱. Palɛ kɛ kɛ ji̱ UN ruacni kɛ nɛy di la ji̱ kumɛ ruacni kɛ kɛ. La wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ cäŋ ni America. Mi la wëë ko̱r. La wëë mi näk ɛ naath kä wëë mi moc kɛ wal kä wëë la moc kɛ kuɛn. Cia nɛn wi̱i̱ni diaal in la däkɛ America mɛ cɛ wä ko̱o̱rä. Wi̱i̱ni diaal in la nyieenyɛ kɛ ji̱kiɛn mi cɛ car bɛ wä jɛ mɔ bɛ wä discipline. La ka mocɛ kɛ kuän, mocɛ kɛ wal, nyuurä kɛ, kä näkä kɛ. Raan ɣöö cia nyieny, ca masakin, ca kɛ pen, ca kɛ pen kuän. Ca UN dee pen wä, i̱ wä bɛ kɛ wä luäk. Thank you, thank you. Yɛn ɛ tɔ̱ yɛ ner. A ji̱ Riɛk Ga̱a̱c. Wä rɛ ciɛ jɛ. Mi dee raan lam thi̱n i̱ ciɛ mani cä gɔaa. Min guic yɛn dämɛ lɛ lät yɛn ɛ yɛn gaat kɔ. Wuni cua rɔ liak kiɛ mi gɔaa mi lät yɛn cua rɔ dun liak kɛ jɛ. Ciɛ jɛn mi dee yɛ liak kɛ jɛ cia mi gɔaa la̱t. Kɔn nɛn a raan liak. La ɣöö mi kuɔ miskini de kɔn. Kuɔ lɛ go̱o̱r bikɛ tëk jɛn gua̱a̱n dee liak ji̱. Kiɛ dee ŋäc ɣöö ji̱ raan mi kulɛ näk näk kɛ buɔth. Kɔn ci nɛy dee ma liak ɛ cäŋ wa la ŋua̱a̱ lɛɛli. Ɛ ɛn la message ɛmɛ. Wek kä Riɛk Ga̱a̱c kok. Kɛ mi naan cä nɛn köpɛ kä canɛ nɛn kɔn diaal. Canɛ nɛn kɔn diaal diɛ ɔ jɛ kɛ wä ni thil ram kä nɛn kä media. Manɛ la̱th ni ruɔt ba yɔɔc tɛth lɔaac. Ruɔt ba yɔɔc Gatluak bi Kuoth ɛ päl. Kɛ ɣöö jɛn ɛ gat mi gɔaa mi lät. Mi la ja go̱o̱r ɛ ɣöö riɛk ɛ daanɛ tekɛ nɛɛkɛ ba yɛ nɛn. Kɛ ɣöö mi wa wä nɛn ɛ nɛy diaal bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ guic thi̱n. Nɔmɔ jɛ la̱t. Cɛ ji̱n puɔɔr wä te jiök keep going. Kuoth bɛ thuk ɛ riɛk ɛmɛ kɛ kɔn kɛɛl. Bɛ thuk ɛ riɛk ɛmɛ kɛ kɔn kɛɛl. Cɛ bi thuk, cɛ bi do̱th thi̱n mä nɛy. Thil mi la bäkɛ pek. A ciɛ ji̱ Riɛk Ga̱a̱c kok. Message den ɛmɛ kuɔyɛ dɛɛrɛ a kä ji̱. Ɛn ɣöö nɛy kɔn ɛ dee kä köpɛ. Ɛ kä nöŋ ɛ kuakiɛn ɛ tɔ̱. Kuakiɛn ɛ tɔ̱ te te kä Jubɛ tɔ̱ te cia ka̱p cuɔ̱ŋ tɔ̱. Ɛ kä nöŋ ɛ kɛ. Nyin UN te pen yɛn kɛ tɔ̱. Kä ta̱a̱ jiɛɛr ɛ kɔn te ci wä tɔ̱ te pen yɛn kɛ tɔ̱. Palä kɛ kɛ jäl. Kä yɛn ɛ go̱o̱r yɛn mal. Dee mal kulɛ ben i̱di? Mä lät yɛn ti tɔ̱tɔ̱. Dee mal kulɛ wä mi ben i̱di? Kä mi tɔ̱tɔ̱ cɛ tɔ̱ mi ciakä kulɛ la̱t. Dɔ̱ŋ kɛ dee mal kulɛ nööŋ ɛ määth ɔ. Raan mi cäŋ yɛn ɛ gɔaa dee ŋɔ̱a̱ŋ ma wi̱cdɛ car. Cäŋ tëë ti jiäk ti lätdɛ. Raan cäŋ tëëkɛ ti jiäk ti lätdɛ mi wi̱i̱kɛ mi lät yɛ kä ti gɔw la ŋɔ̱a̱ŋɛ bɛ wi̱cdɛ car. Kä nɛy dee köpɛ thil mi jiäk mi ci kɛn ɛ la̱t. Wa juɔcni kɛ raar kɛ tëëdɛ ni ɛ yɛn ɛ kumɛ du ji̱ Riɛk Ga̱a̱c dee du mëë ci lony. Ciarɛ yɛn ɛ tɔ̱, thank you. Dee du mëë dan ɛ jɛn wä nɛy dee tɔ̱ jaak bikɛ te buɔth mëë dan gɔw kä köpɛ. Mëë dan thilɛ kɛ riɛk köpɛ mëë cäŋ ɛ thi̱n. Mëë ken yɛn ɛ wä thi̱n gɔwkɛ lätkɛ lätkiɛn. Tukanikiɛn lätkɛ. Kuakiɛn diaal gɔwkɛ. Mëë ciakɛ wä juɔc dɔɔr. Ci nyinkiɛn diaal cikɛ jiääk. A walɛ di̱t bä wä nɛnɛ bi kuak UN bikɛ pen ti ca nyinku. La wut jäŋä mɔ lätdɛ kä mɔ lɛɛl ɛmɔ yɛn ɔ gɔaa. Mi jɛn jiök yɛ mɔ nɛ tɔ̱ i̱ kɛ li̱w kɛ buɔth. Ciɛ liŋ ɔ gɔaa. Ilɛ liɛrɛ kɛ wä bi kɛn kööbä kulɛ päl ciɛ jɛn ɛ i̱ buɔth kɛ näk bi kɛn kööbä kulɛ päl kööbä ca dee päl yäŋ näk buɔth kɛ kööbä mɛ dan bä. Doctor Riek Gai diɛ yɛn ŋäc yɛ. Mɛ dan la kɔn tɛ rɛy buɔth bä thɔm ta̱a̱. Thilɛ UN mɛ dan. I think ŋäc yɛ ruac ɛmɔ. Yämɛ nɛ dan la wä tekɛ buɔth i̱ di̱t. Kä lɛ naath ɛ te ni ɛn thi̱n bä wec ca wec ɛ palkɛ. Ca wec ɛ palkɛ buɔth ken ɛmɛ tuɔɔk kä nuɔ̱ɔ̱ri ni wal. Kui̱c ɛmɔ yi̱ Riɛk Ga̱a̱c. La ruac ɛmɛ wëë kä ji̱. Cɛ wä kä nɛy diaal. La kuak UN ɛ tɔ̱. Luɔnyɛ kɛ. Ala innocent people a tɔ̱ thilɛ mi kukɛ naŋ thi̱n. Ciakɛ bi näk kɛ buɔth i̱ kɛ ɣöö kɛn i̱ jäl kɛ kɛɛl kɛ ji̱ IO. Ŋot kɛ kɛ ji̱ wec run bi IO mɔ ruacdɛ bɛ thuɔ̱k. Bikɛ ŋot bikɛ a ji̱ wec bɛ ŋot bia ŋɔaani go̱o̱r kɛ kɛ bia support go̱o̱r kɛ kɛ bia everything go̱o̱r kɛ kɛ. Bi IO kɛ naŋni. IO naŋ kɛ ni la nɛɛkɛ bɛ kɛ naŋ wec ɛmɛ. A wec ŋu mi bɛ kɛ naŋ thi̱n ɔ. Yɛn gaat kɔ wuni carɛ wi̱dun. Carɛ wi̱dun kɛ mɛ lät yɛn ɛmɛ. Mɛ lät yɛn ɛmɛ wuni bɛ jiääk cäŋ ɛ dɔ̱ŋ kä yɛ. Ciarɛ yɛ nɛ tɔ, ciarɛ jɛ, ciarɛ jɛ. Bɛ kulɛ wä, bɛ jal, bɛ kulɛ jal, ba kulɛ wä ja̱a̱kɛn. A köpɛ, ji̱kɛ, cuckɛ, cärkɛ mi ci yɛn ɛ nɛn, bia nɛn kä Jubɛ, cia nɛn. Jɛn cikɛ bɛ raar, ɛ wä li̱wkɛ. Ci kɛn ɛ lat li̱w nɛy, ruac ɛn lat kɛn ɛ, jakä media, ci kɛn wä kɔn li̱w nɛy. Kä kuak ti kɔn in ca ka̱m kɛ ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ti cik ma nyinkun pen yɛn kɛ. Kɛ ɣöö thilɛ mi bi ben direct ɛ ken ɛ wä kä Jubɛ. Bɛ wä nyuur kä Jubɛ kulɛ jiɛɛn bɛ kulɛ wä ben. Ɛ can kidɛ bia kä kulɛ wä pen i̱ cuarɛ wä. Cɛ mɛ tuɔɔk nɛy ni mɛ go̱o̱r kɔn ɛ kumɛ. Kua̱c ŋa̱c ken mɛ wä, ken wä thi̱n gua̱a̱k go̱o̱r jɛ thi̱n. Yes. I know very well ken wä. Mëë go̱o̱rkɛ jɛ ciɛ liŋ tëë nyin UN mi la pen kɛ ben. Jɛn ɛ kulɛ tëkɛ na dɔɔr. Ca nyin UN ca ka pen kɛ. Ca nɛ ti wä ti li̱w kɛ buɔth ti luäk UN kɛ ca ka pen kɛ luäk. Cɛ ji̱ Riɛk Ga̱a̱c ɛ tɛn dee riɛn nhɔk ruac ɛmɔ. Ɛn wä rɛy lɔɔk ɛmɛ naan dee na ku li̱w kɛ buɔth. Ikɛ ɣöö ji̱n peni kɛ ikɛ ɣöö kɛ ji̱ dɔaar. Bika ji̱ dɔaar walɛ run bika nɛɛku. Cuarɛ a päl ruëëc ti̱ti̱ bikɛ thuɔ̱k. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mëë danɛ te kɔn kɛ 97. Ji̱n Riɛk Ga̱a̱c te kɔn ti kɛɛl ni kä Khartoum Peace Agreement. Yani 97 ɛ täämɛ ŋot ɛ thi̱n. Kenɛ bä thuɔ̱k. Ci lɛ bä ben ni mi la cualɛ CPA. Ci lɛ bä ben ni Jinub Sudan. Tëë kɔn ka̱a̱ni cikɛ thuɔ̱k. Kumɛ Umar Bashir ëë di̱i̱t ëëdan yɛ thuɔ̱k. Ti diaal a thukɛ. Gaat ɛ gaat gua̱a̱r cuarɛ rɔɔdun puɔl. Nyin wee muɔ̱ɔ̱n ni thukɛ. Human being thukɛ puɔ̱nydɛ that. Puɔ̱nydɛ raan ɛ jɛn ci kulɛ dɔŋ ɛ täämɛ jäl i̱ guɔ̱ŋ guɔ̱ŋ jɛn Riɛk Ga̱a̱c cia jäl inɔ mëëdan. Tin rɔɔdun täämɛ jal in jäl kɛ ji̱n täämɛ. Ciɛ jɛn ta̱a̱du mëëdan ji̱n gat mi ciɛk ciɛk mi gɔaa mi ŋuɛ̈n mi balaŋ mi mëëdan. Kän täämɛ guiy rɔ gua̱a̱ ti̱i̱ thi̱n. Ɛ jɛn wä ŋɔaani diaal thukɛ. Thukɛ mäni raan puɔ̱nydɛ thukɛ dhaatu. Mëë te kɔn kä Khartoum Peace Agreement, ɛn young man. Ka̱n täämɛ guic dik inä buɔyɛ. Jɛn ɣän ŋuan diaal tekɛ kɛ ta̱a̱. Ɣän mi laarä ji̱, ji̱ Riɛk Ga̱a̱c. Ji̱ ɣöö ni ji̱ wurɛ ciɛ jɛn ci raan wec gua̱n. Ɛ lät inɔnɔ. Kuak UN ɛ tɔ̱ luɔ̱nyɛ kɛ. Luɔ̱nyɛ kɛ. Ɛn ɛ tɔ̱ ɛ kä ka̱m kɛ nyinkiɛn ti ca ka̱m kɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö cuckɛ. Malɛ, malɛ, cä yɛ ner, thank you. A ji̱n, Doctor Riek Gai, please. Cu mi ciɛ mɛ a lat ɛ Kɔaŋ Col. Ciɛ lat bä, cia cieŋ waŋ. Cuarɛ nyɔk rɔ pi̱i̱t in tɛmɛ. Kä ilɛ kiɛn ku yɛn ala wä bɛ ya cuŋ ba cuŋ di tɛmɛ. Gaat gua̱a̱r ni lɛ̈k cɛn lat yɛn ɛ ba cuŋ di tɛmɛ Riek Gai. Mɛ kuc yɛn a lɛ pen mi̱eth ɔ, kuc yɛn la pen ɛ dho̱li kɛnɛ män. I̱ bikɛ li̱w kɛ buɔth kä yɛn ba ilɛ̈k cɛn cuŋ ba kulɛ cuŋ di. Ji̱ kööbä ni kɔn cakɛ go̱r ilɛ̈k cɛn. Kɛn päth bä kɛl ɛ ti kuec kɛ ma dee tuɔɔk ɔ dɔ̱ŋ dee naar ɔ liŋ, dɔ̱ŋ dee naar ɔ liŋ bä ma maruf. Kä ma kui̱ yɛn kɛ lɛ cäŋ kɛ ciaŋ mɔ. Cikɛ ji̱ kööbä kärɔ. Malɛ yɛ ner. Ɣän mi lar ji̱ ji̱n Doctor Riek Gai wurɛ ciɛ jɛ. Kööbɛ dhɔrun. Ci raan dhɔr ciɛ mani a lät kɛ lat ɛmɔ. Dee ji̱ lam ɛ ba ji̱ yɔl ɛ bi riɛk ji̱ jek. Cäŋ ni Kiir Mayardit cɛ dhɔr yɛn lät inɔ. Ja̱a̱ŋ ci kɛn dhɔr kiɛn lät inɔ. Ɛŋu gaat dhol gaat gua̱a̱r ɛŋu cia tɛn ɛ kɛ dhɔran inɔ. Ɛ wä ba yɛ liak ɛ wut jäŋ ɣän. Gal ba yɛ liak bia ŋu lɛl. Mi wä dhɔrun wa dhɔr mi ci kur dak ba yɛ liak bi yɛn ŋuni. Ni kɔn nɛ lo̱k kɛ kumɛ Kiir ti leny yɛn ɛ kɛ leŋ. Ci nɛ lo̱ŋ ni ciaŋ jiääk mɔ. Ciaŋ jiääk ti yɛn thi̱n ciɛ yɛn lo̱ŋ nɛ. Ku ɣän wut jäŋä ɛ jɛn nɛ bɛ dhɔran bɛ däk i̱ kä wa yɛ läŋ wa yɛ läŋ i̱ di ɣäädu. Ŋu laŋɛ jɛ. Kumɛ nɛmɛ go̱o̱r kɛ jɛ. Thilɛ ja̱a̱ŋ i̱ ciɛ go̱o̱r kɛ rɔɔdiɛn go̱o̱r kɛ kɔn diaal kɛɛl. Thilɛ läŋ mi dee läŋ yɛ. Yɛn ɛ dee läŋ a tɔkɛ yɛn ɛ dee kui̱ ɣöö ken a wä ja̱a̱l dɔɔr kɛn yɛn dɔ̱ yɛ tɔ̱ diɛ wä yɛ ŋuan yɛn ɛ dee ken wä dɔɔr. Ciɛn a yar guɛcä määth ɛ tɛ yɛn ti kɔn ɛ laŋ ɛ tɛ ɛlɔ̱ŋ. Ŋuan tëë ken wä rɛy ruɔ̱p ɛmɔ. Ciɛ ji̱ Riek Gai ɛmɔ. Thilɛ rup ji̱ wä thi̱n. Lo̱l nyɛ Kiir ɛ kɔn thilɛ rup ji̱ kɛn wä thi̱n. Kɛn ti diaal kɔn ɛ laŋ ɛ tɛ te pal. Lul rɛy kɔn ni ti kɔn diaal thilɛ ram mi ci wä rɛy ruɔ̱p ɛmɔ kä yɛ. Cu wec guur. Wurɛ cuɔ jakä jak bɛ yio̱w yɔl. Cäŋ ɛ dan ëë ci wec ci bok ɛ neŋ ɛ yiec ɛ i̱ kä wec juey Riek Gai. Cäŋ ɛ dan ëë ci mëë ci ben mëë ci rɛy lɔɔk ɛ däk ɛn ëë ka̱n i̱ wä tɔ̱ɔ̱c duel wal. Gua̱a̱p tɔɔr bɛ ciɛ pa̱r wec mëë dan ëë ci ben ëë ci kulɔw cuuc kɛ cuɔc ɛ dan ɛn ëë ji̱n ken dee li̱w ɛn ëë ka̱n i̱ wä tɔ̱ɔ̱c ni duel wal. Ɛ jɛn deri gaat kɛnɛ dho̱li. Deri kɛ sanction inɔnɔ kɛ ɣöö bikɛ li̱w kɛ bɔ. Mi go̱o̱rä kä yɛ naath mi tëë mi important mi lat kɛ lapɛ a ciaarɛ. Kɛ ɣöö ciɛɛrɛ bɛ kulɛ wä jɛn ba kulɛ wä jäkä nɛy diaal. Nɛmɛ ɛ very important mäni ji̱n deri ɛ lat. Ruac lat ɛmɛ mäni ji̱n lo̱k jɛ ci ram ɛmɔ mɛ guic ɔ. Ka̱n ŋa̱ deri ɛ nhɔk. Kɛ ɣöö diɛw cikɛ nɛn kɛ nɛn in kɔn te kä kööbä diɛw cikɛ nɛn. Ji̱ ram ɛmɛ mɛ guic ɛmɛ diɛw kɛ nɛn in kɔn cikɛ nɛn. Mɛ lo̱k ɣän te ɛmɛ jɛn lo̱k yɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ yɛn gaat kɔ. Yaari cäŋ kɛl. Gat bi wuni pöc ɛlɔ̱ŋ bɛ te wuni bi pöc. And I know very well. Wut jɔl ma yan kä tuut. Mi yan kä tuut ɛn la kɔn a liŋ. Ɛ wut mi tekä Bentiu. Ma yan kä tuut tëë thäädɛ mi yan mi kä tëë thäädɛ mi kä tuut. Ɛn ma yan thäädɛ mi kä mi ci rik tuut kidɛ. Cua cam a luny rɛy tɔɔr kä jɛn thäädɛ mi kɛɛl iŋääthɛ ni jɛ cua wä cam a luny. Ɛ wanɛ mɔ mɛ ca cam a luny ɔ. Mɛ wa luny wä näk rɛy tɔɔr ya thäm a yan näk mɛ ci ma yan ben ɔ. Cɛ wä nɛnɛ. Palɛ jɛ ley ɔ palɛ jɛ cuarɛ yɛ näk. Thäm i̱ ley i̱ cam ni thäädä min mi ker. Palɛ cuarɛ yɛ näk. Cuarɛ jɛ näk ley ɔ. Ci ma yan cɛ wä nɛnɛ cuarɛ jɛ näk palɛ jɛ a camɛ. Riet rɔɔdun. Cu luny ɛ guic. Kä luny kɛ kɛn ji̱ ɛ kɛn ja̱a̱ŋ i̱ ro̱l ɛ kɔn ɛ rɔ̱diɛn loc luny. Li̱ŋkɛ ŋäc kɛn thok. Cuɔ ma yan guic. Cuɔ guic cuɔ kɛ guic kɛ naath mɛn i̱ kɛ rɔ ri̱t ca ba̱ny thäk. Cuɔ lɔ yɔ̱c kä kɛn ŋuan kɛ cu kɛn ɛ wä cam. Ma cäŋ run tëë kɔn run ruɔ̱n mi dɔ̱diɛn kɛ ruɔ̱n mi dɔ̱diɛn cu kɛn jiɛn wä kɛ rɛy ja̱a̱n wä kɛ gööl kɛ mi. Ma wä kɛ gööl kɛ mi yuakɛ wä käp i̱ bakɛ wä cam. Ɛ puɔ̱nydɛ ma yian kɛnɛ nɛɛkɛ. Ma cakɛ wä käp inɛ ɛn ɛ cakɛ nyuɔ̱ɔ̱r bakɛ cam. Ɛn gat ɛmɔ ɛ mëëdan ɛ gul ɛ lony ëëdan gul a kuääriɛn. Mɛ cɛ wä ben inɛ ɛn ɛ ca cɔɔl lo̱k biɛrɛ kɛ nɛy ti ca ku nyuɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö bɛ kuäär ben bɛ kulɛ ben talimat bɛ yuɔr piny ba kulɛ cam. Cɛ ben cɛ ma yan bɛ ŋic kɛ ɣöö mëëdan cɛ guic ɛ gɔaa cɛ ma yan guic ɛ gɔaa. Mɛ cɛ ma yan guic ɛ gɔaa cɛ ma yan bɛ nɛn cɛ wä ma yan kä tuut. Malɛ. Cɛ ma yan wi̱cdɛ lɛ yic kɛ lëëti ner kɛ jɛ. Cɛ wi̱cdɛ yic cɛ cɔl i̱ ma yan kä tuut. Cɛ jiök malɛ cɛ wi̱cdɛ yic. Cɛ kɛ cɛ na jiök nɛ tɔ̱ palɛ kɛ kɛ bee. Kɛ bä kä cua nyin kɛ naŋ cua kɔ naŋ ni gua̱a̱m mi gɔaa cua kɔ moc kɛ kuak ti thil mi ca kuak ti nieu ni cukɛ mi̱th kɛ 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 wä ti di nyin kiɛn di lɛ kɛn ŋa cam na. Cua kɛ wä kam kuak ti gɔw cukɛ cua kɛ moc kɛ ri̱ŋ ti gɔw ti thil mi cukɛ nyuur. Cɛ wi̱diɛn yic kɛ mɔ ca kɛ lɛ cɛŋ a gɔaa nɔ. Then after that cɛ ben cɛ wä ma yan kä tuudɛ cieŋ i̱. Cɛ jiɔn kan ŋic dee yi ŋa̱c di. Cɛ wä kä thädu mi kä tuut mëë cam ŋäc yɛ ni luɔ̱ny yɛ cam jɛ. Deri yɛ la ŋa̱c. Cɛ wä ɛ kä luɔ̱ny yɛ mëë dani. Cɛ jiɔ wä rɛ kɛ kɔn la nɛ rɔɔda loc lo̱ny kä bi nɛ la la na. Cɛ wä jɛn ɛn jɛn ɛ luɔ̱ny yɛ cam thädu mi ker. Cɛ wä ɛ. Cɛ wä kɛn kɔn lo̱ny dee kɔn kɛn ti diaal. Cɛ wä okay. Cɛ wä ma yan kä tuudɛ ciɛ wä ci wä di mëëdan. Mëëdan ci wä palä jɛ cuarɛ jɛ näk a camɛ palä jɛ jɛ. Ɛn ëë tëë rien mi ca lar a lony cɛ wä di. Lony cɛ wee ma yan kä tuut ma bäri cia. Ɛ jɛ riet dee ci lony ɛ lat muc. Kä jɛn jɛn ciaŋ ɛ lat ɛnɛ. Ciaŋ ɛ wä bäri ciaŋ kɛ wä cäŋ kɛl. Dɔ̱ŋ dee kɔn ji̱k. Ɛn täämɛ ken Kuoth yɛ nööŋ cɛ yɛ nööŋ ni gua̱a̱mɛ. Ca wä cam kɛ yɛ. Jɛn ciaŋ ɛ lat kɛ. Kä jɛn ɛ päli ɣä nɛ ka̱n ɛ näk. Mama yan kä tuudä. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Nyuɔ̱ɔ̱rɛ niɛnɛ. Meron cu mɛ yan kɛnɛ nɛɛkɛ. Cuakɛ moc kɛ mi diaal i̱ ca kulɛ kam kɛ. Cuakɛ kam ni go̱lä kä kam kɛ kɛ ŋuni kä kap kɛ kɛ tet cuakɛ naŋ ni ro̱o̱l nuɔ̱ɔ̱ri. Luakɛ kɛ kap kɛ kɛ go̱lä. Cuakɛ kam ni rɛy nuɔ̱ɔ̱ri ni rɛy Bentiɛw. Cuakɛ kam ni rɛy Bentiɛw kɛn miikiɛn diaal kɛ ŋuni diaal cuakɛ lɔ moc kɛ ti kɔ̱kiɛn ni bä dhaat ɛmɛn ni tuɔ̱ŋ gɔ̱r ɛmɛn ni ŋuni cuakɛ naŋ cuakɛ kap ni go̱lä dhaat ni ɛ kɛn cukɛ ja̱l i̱ la wee cäŋ ni mi kɔn kɛn. Ɛ ɣöö di ɛ ruac ɛ ca lar ma yɛn kä tuut ma bäri ciaŋ. Cu ciaŋ cu ŋɔ̱a̱ŋ ciaŋ ɛ latkɛ cu ŋɔ̱a̱ŋ ɛ ben ɛ bi naalɛ wä jiäk kɛ leet. Ruac ɛmɔ lar jɛ yɛ gaat gua̱a̱r ɛ ɣöö cuarɛ ya päl ɛ ruëëc kɛ cäŋ ɛn dɔ̱diɛn. Tëë ti kɔ̱kiɛn i̱ di̱p ba wä nyɔk kɛl ti der i̱ ruɔ̱n i̱ thaar kiɛ thar kecɛ kiɛ run da̱a̱n diɔ̱k tia̱a̱ run ŋuan run dhieec tia̱a̱ beni wuni banɛ ti kɔŋ wä la̱t. Ran ruɔ̱n i̱ ca thuk kerɛ kɛn ta̱a̱. Ram ɛ guic i̱ ciɛ thilɛ luɔt biɛ wä jäk tëëkɛ luɔt run. Ni mänɛ kɔn ɛ guic yɛn kɛ wi̱i̱ kɛ wi̱i̱ ɛn dan run biakɛ wä nɛn bikɛ a nɛy ti go̱o̱r yɛn ɣöö dee kɛn yɛl ɛ dee ji̱ lɛ support kiɛ tëë mi di̱i̱t ɛ lat kɛ kɛɛl. Kä ji̱n i̱ täämɛ kɛ li̱w kɛ buɔth. Ɛ ji̱n ɛ täämɛ kɛ li̱w kɛ buɔth i̱ kɛ ɣöö kɛ ji̱ dɔaar. An dɔɔr canɛ mɛn te thi̱n ken kɔn te thi̱n kɔn diaal in kumɛ nɔmɔ jek kɔn ɛ kɛ dɔɔr. Wec ɛ cual i̱ South Sudan ɛ wec mi nööŋ kɛ dɔɔr kɛ rɛy ruɔ̱ɔ̱p. Ciaŋ rɛy ruɔ̱ɔ̱p ŋa kui̱cɛ kä kɔn. Kɔn ji̱ numni ŋa kui̱c ɣöö te na rɛy ruɔ̱ɔ̱p ŋa kui̱cɛ mɔ. Bɛcdɛ kɛnɛ gɔɔydɛ. Yɛn ɛ kɔ̱kiɛn wuni lueek Riɛk Ga̱a̱c Kok. Wuni ja̱a̱n ni thil mɛ la̱r kɛ kuäny ja̱ŋ la nhɔk ni mɛ bi nuɔ̱ɔ̱ri kulɛ näk. Yɛn ciɛn ɛ riet kɛ kui̱ Kiɛɛr walɛ kui̱ ŋukä walɛ kui̱ ŋa. Kuäny mi näk nuɔ̱ɔ̱ri a jɛn ku kɛn ɛ kɛ nhɔk. Ciɛ mɛ ya ji̱ kööbä kulɛ nɛn i̱ kɛn i̱ wi̱i̱ daaiŋ ku jɛn i̱ go̱o̱r kɛn i̱ kɛ li̱w. Ci gaat kɔn i̱ cu man i̱ thi̱n i̱ kɛ li̱w. Ji̱ Riɛk Ga̱a̱c wä rɛ kuak ɛ tɔ lony kuak yuu ɛn ɛ tɔ̱. Ɛ kä wä kä kööbä. Ɛ nɛy kɛ nɛn ɛ cikɛ wä kä kööbä kɔn ci nɛ bi nhɔk. Kɔn ɛ diaal ɛ te rol ɛ ti gööl bi nɛ lo̱k ɛlɔ̱ŋ mi wi̱i̱ wä tëëc keni kɛ jaak wäkɛ. Kɛ ɣän ɛmɔ human right abuse. Human right abuse ɛn ɛmɔ. Kɛ ɣän human right abuse ɛ jɛn ta̱a̱dɛ ɛn ɛmɔ yɛn. Kä human right ram mi cäŋ mi nyieeni yɛn biɛ mi ci yɛ jäk piny biɛ moc kɛ wäl. Kä biɛ naŋ duel wal. Kä biɛ moc kɛ mi̱eth. Kä biɛ rialikä bi buɔ̱ɔ̱t kɛ bikɛ yɛn ɛ yäŋ ni ɛ jɛ ram ɛ cia nyieeny da̱a̱t mɛ bäär ji̱n. Ram mi bäär ji̱n puɔ̱nydu bäär ji̱n. Mi ciɛ wä jek tëkɛ biɛ tui̱t. Kä nɛn kɔn cia däk ti cia däk cia dhɔriɛn däk biak wä nyɔk rol biak moc kɛ mi̱eth kä biak moc kɛ wal kä biak moc kɛ tɔ diaal tɔ. Nɛmɔ mi cɔal i̱ human right. Ɛn human tëëkɛ right mi ba respect. Ba right ba respect. Ɛn cien bi la wä ɛlɔ̱ŋ. Ŋäcni ɛn tɛmɛ nɔmɔ mɛ te kä kööbä mi ciɛ wä rialikä. Bi ɛn UN da̱a̱t bɛ gaak kä ji̱. Puɔ̱nydɛ UN bɛ gaak kä ji̱. UN bɛ te mi bɛ lo̱k kä yɛ. Palä ɣöö kɔn nɛy ti ti puɔ̱nydiɛn kɛn ji̱ UN puɔ̱nydiɛn bikɛ te mi bɛ kɛn ɛ lo̱k kä yɛ. Ni election dun ɔ cia bi cu. La̱tdɛ kɛ kɛn tɔ jiääk ɛ tɔ̱ bɛ mi kä yɛn wä yɛn kä election. Minister dee yɛn la̱t ni ti gɔw ɛn täämɛ kuec yɛn kulɛ wä mi lät yɛn ni ti gɔw, lät yɛn ni ti gɔw dɔ̱ŋ dee kulɛ te nɛy ti jiäk yɛn kɛ. Bia kulɛ wä mi lät yɛn ni ti jiäk bia na, bia kulɛ jiäk ni kɛ na. Ciɛ mi ca la̱r yɛ kän kööbɛ kä mɔ yɛn cuŋ yɛn election. Bia kulɛ cuŋ wä ni dhɛ election nu. Rɛy ruɔm ni kɔn muɔ̱ɔ̱n ɛ wa nyuur thär jiɛn ni nɛn wä yɛn wä bä yɛn ni thur bi lun ba bok RPG. Bia jal kɛ wä ni. Bia cuŋ rɛy ja̱a̱ni la̱tdɛ jɛ kɛ la̱tdɛ mɔ bia cuŋ rɛy ja̱a̱ni election dun. Ŋa̱cɛ jɛ ni gɔaa. Instead dee yɛn kulɛ mɔ mi lät yɛn ni ti gɔw wan täämɛ, dee yɛn kulɛ mɔ mi lät yɛn ni ti gɔw, dee yɛn kulɛ mɔ mi lät yɛn ni ti gɔw. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee kulɛ te gua̱a̱th tɔɔt dee te dɔ̱ŋ dee kulɛ te gua̱a̱th tɔɔt mi guɛc kɛ ɣöö ɣɔw wëë mi gɔaa. Dee yɛn mɔ mi lät yɛn ni ti jiɛk. Ruacdɛ la̱r kɔn kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Ruɔ̱n ɛ lɔcdan. Kɔn lam ni lɔcdan ɛ ruɔ̱n ɛ. Ŋa̱cnɛ jɛ ɛn ɛmɛ jɛn ko̱r kɛɛliw. Ko̱r ci di, ko̱r kɛɛliw ci ɣɔw ya i̱ yɔ̱a̱n mac. Ko̱r ŋuan ji̱dɛ. Ko̱r dee yi näk kɛ buɔth. Ko̱r dee yi näk kɛ juey. Ko̱r dee yi näk kɛ whatever. Dee yi luɛŋ. Dee yi la̱t i̱di kulu jɛn ko̱r ɛn kɛɛl. Cɛ rɔ mɔ ya la̱t ɛ kä kööbɛ täämɛ ɛ jɛn ko̱r. Go̱r ɛn ɣöö bia kulɛ li̱w kɛ buɔth, bia kulɛ jiɛɛn, bia wec ba̱ny piny. I̱ bi kɛn wec kulɛ ben jek. Cuarɛ yɛ nhɔk ta̱a̱rɛ ni thi̱n bɛ ben ɛ UN. Ala mi cia la̱t ɛn cia wä wi̱c caarä gɔaa ca nɛn ni ɛ UN bɛ tɛmɛ bɛ lat thi̱n ɛ tɛmɛ. Riɛk Ga̱a̱c ba thiec, ba thiec ɛn tɛmɛ cɛ bi te ya thiec. Muɔcɛ jɛ kɛ ni̱en kiɛ ni naarɛ ɣöö kuakun tɔ bia nɛn cikɛ ben. Bia nɛn cikɛ cop kä yɛ. Kɔnɔ mi wä yɛn ɔ continue kɛ lät ɛ tɔ̱ kua election dun. Bia forget thil mi yɔal election. Cia bi jal kɛ thil gua̱a̱ bi jal yɛ. Anyway, ɛn bä cuɔ̱ŋ a gua̱a̱mɔ thilɛ ti ŋuan bä lat. Ala message kä rɔ direct naŋ ni Riɛk Ga̱a̱c. Ya jama mi tëë ram wä jɛ wä jäk. Cäŋ ku wä la̱rä jɛ message ba ŋä thokdu ɛn ɣöö ji̱n tëë ruac mi ca lat kä media kɛ puɔ̱nydu. Diri a la̱rä. Jiɔkni jɛ ruac ɛmɔ. Ɛ ruac mi very important kɛ kui̱ nɛn ɛ kä kööbä kä kɔn nɛy diaal in te raar rol diaal ci nɛy ɛ lo̱k. Ci nɛy ɛ lo̱k ɛ ruac ɛmɔ. Ɛn ɣöö diri nyin UN pen. Ruac ɛmɔ ci nɛy ɛ lo̱k. Ya, thank you yɛn nɛy diaal ti ci nɛmɛ share kɛ kɛɛl. Ti diaal ti kɛ ri kɔn. Riɛkdan kɛɛliw kɔn diaal. Kuɔm mi gui yɛn kɛ nɛn kɔn män kɔn kɛ gaat kɔn riɛkdan kɔn Nuɔri. Jɛn tiek ɛn wa bi kɔn te thi̱n. Wä ci kɔn bi te thi̱n. Canɛ bi te thi̱n banɛ rɔ woc thi̱n by all mean. Banɛ rɔ woc thi̱n by all mean. Ko raar riɛk du la thuuk ji̱n. Thil ram mi la bä mi wiee mi thuk. Banɛ rɔ woc thi̱n ɛ tëk jiääk ɛmɔ by all mean. Mëë dan wec go̱o̱r kɔn ɛ bec. Go̱o̱r jɛ cuc na kɛ cuɔ̱c ɛmɔ. Mɛn ni mi ca jek bi na lɔ mi cuc kɛ cuɔ̱c ɛmɔ. Ɛ kɛn ɛ lɛl inɔ election in gua̱a̱ bi kɛn ɛ gua̱a̱ bi jal kɛ kɛ mɔ bi kɛn ɛ lar. Gua̱a̱ bi jal kɛ kɛ mɔ kɛ election bi kɛn ɛ lar. Anyway, lɛni kɔn ɛ bum. Thank you very much. Yɛn ɛ diaal kɛ taam ɛmɛ. Mi canɛ naŋ kɛɛlɛ kɛ taam ni kun ni tɔ. Ɛn ni ciaarɛ jɛ ji̱ ram mi ciɛ ciɛɛr. Kɛ ɣöö bɛ kulɛ wä raar, ba kulɛ wä liŋ. Bɛ kulɛ wä cuɔp ɛn thɔŋɔ. Ɛn jɛ ɛn. Thank you very much. Bye bye.